Angbai phungkaham jotono lamsugo kolom YouTube channel o angbai tini video ka 3D painting khlaimani angbai nong no thanai video kokjak tongo 3D painting khlaimani phunuknai hinai goboni bagui tini nong bagai video tufaikha 3D painting khlaimani kuna je bagai 3D painting khlai komong ka spray bai khlaio ko tomno norok nachukjagui tongo khe tai o channel o kwtalang tongkha norok channel o subscribe khaina di tamni khe nong bagai tebo bwskango nachuk video tufainai nangkukmani tai video no nachukjak like khai di tai jotono no share khlai di tomung no norok mohai norok ni nok rong rwna muchung tongkhai swngbai kwrung mano angbai kwrung mano ang ani number rinai description o hingke norok call khai kwrung mano tei norok mohai samung rok swrwngna muchung tongkha bo kwrwngui mano ang contact number rinai norok samung rok swrwngui mano hingkai norok niji sak ni nogono rong roinai manai mohai khe aswngno jotono hambai norok kwrwngui tongui nong bagai ang bwskango tei video tufaini aswngno hambai.